Daamid ja poisid, rukkud teie kõrvdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on läbele iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Steven. Tšau. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 492. Steven, milline oli kõige hullem liiklusõnnetus, millesse sina oled sattunud? Ma ei olegi kunagi võiski olnud. Siis count yourself lucky. Millega sa kokku puutud on olnud? Jesus Christ, sa tahan nagu nii positiivseks, mille nagu kohe esimesel mõjutu. Kus sa olid? Anna alibi. Üheks asjaks. Tööl. Sain Delfist teada. Fucking banger. Soovitan. Kui päev on igav, siis noh, saage Delfist sõbra surma teateid, siis on neis. Me läheme, okei. Me läheme sinna. Jeesus Kristus. Mis ei teete ütti see midagi lõppu selle peale? Las olla. Aga kas sa oled kasutanud Itella valged automaate? Ei, ma isegi ei teanud neil valged automaate. Me läksime ühest mööda just enne. Läksime või? Ma ei pane tähele asja. Steven on nii hulla rassist, et ta nagu kui midagi on valge, siis ta lihtsalt aju lõikab välja selle. No, thank you. Ei, ma olen nii loll lihtsalt, et ma tean, kuhu ma tulema pean, ma ei fokuseeri mitte ühelegi teisele asjale, sest muidu ma saan nagu distracted ja olen kuski mujal. Ma siis nagu, aah, näe, liblikas. Järsku ma olen Lasnamäel. Kõik liblikad pead Lasnamäele. Mis see viimane oli? Eilini filmiseeri, lemmik osa. Ma, võibolla keegi nüüd, jah, vihkamine või paneb episoodi kinni, aga ma ei ole mitte nagu kohe ühtegi näinud. Ai, see on okei. Kuidas nii saab? Ma ei tea. Sest nagu Alieni, ma olen tegelikult mõelnud selle peale, sest nad on ju seotud selle Alien Isolation mänguga, ei või? Jah, jah. Et selle pärast ma... Ma nimi ütleb, üle-üle. Aga selle pärast ma olen mõelnud nagu vaadata, et oleks nagu mingi trivia olemas selleks, kui mängima hakkan, aga ma ei ole jõudnud mängida seda. Mingi 10 aastat juba. Oota, Alien Isolation, millal te ilmus? Ma arvan, et oli 2014. Fucking ongi. Jeesus Kristus. Puusalt paneme täpselt. Aga see on see, mille peale Steven räägib, et kui tal on teada koht, kuhu ta tulema peab, siis tal nagu mitte mingit muud prioriteeti ole. 2014. Ainult kõhu peale. Ma oleksin vandud, et see on natukene värskem mäng, aga noh, tuleb nii välja, et ei. Tead, me jõuame ükskord sinna sellesse punkti, kus me hakkame aru saama, et muusika on ka vanem, kui me tahaks arvata või loota. Ma arvan, et kõik muusika on vana. Muusika on ju suht nagu aegumalt. Sa ju ei, kui sa filmi vaatad, sul on special effektid, kus sa võibolla paned ketti natuke. Mitte esimeses Alienis. See on väga head effektid. Ja, aga kui sa kuulad mingi 80-ndate muusikat, siis sa ju ei pane sellele kohe nagu täägi külge, et see on vana pask. Pigem mõtlesin seda selle all, et näiteks, et kui sa 00-ndate kuulad 80-ndate mussi, siis mõtled, et oh, et see on nagu vana aine. Aga kui sa praegu nagu aasta 2040 kuulad 00-ndate mussi, siis see on ju veel vanem. Aga samas nagu 00-ndat minu mõnest muusika mõistis, okei, eranditega ei kõlba mitte kuhugi, aga 80-ndat on väga head näiteks. 00-ndat banger! Mis aasta Linkin Parki esimene album tuli 2001? Jeesus Kristus. See on väga huvitav, et sa tõstatad selle teema. Kuulesid seda uut laulit ka? Jaa, kuulesin. Kuidas meeldis? Kõik vihkavad teda. Ma olen enda seas. Tal oli, ma ei tea, sest ta on naine. Noh, muidugi. Plus Scientoloog. Okei, Scientoloog ja see võibolla juba jätakse. Aga semmas, et nende uus lugu oli minu jaoks igav. Ja kui ta neid vanu lugusid laulis, siis kõlas väga halvasti. 2000, Hybrid Theory. 2000, okei. Sa ei ole nii täpne kui mina. Ma olen vanem ka natukene, ma juba võin lubada endale mööda lasti. Sa peaksid mäletama. Sa olid elus siis erinevalt minust. Sa astus sündinud olest, Steven? 2001. Algus. Kurat, see nali isegi töötas praegu. Endalegi üllatusena. Väga hea. Väga edukas. Aga kõik need küsimused olid küsitud põhjusega sellepärast, et me küsisime eelmises saates ka kuulajatelt sellised asju ja vastuseid tuli sinna kohta, kuhu varem oli jäetud kommentaar aasta aega tagasi, ehk siis Spotifysse, kuhu saab jätta kommentaare nüüd. Ning Trogofor kirjutas, et tere kutid, Itella valgetel automaatidel on igal sahtlil koodilukk, mitte ekraanil. Minu hullem liiklusõnnetus oli taksas, kus juht sõitis ülekäigu rajal inimesel otsa. Jeesus Kristus. Maksime raha ja lahkusime. Alien Romuluse parim omadus oli praktiliste effektide kasutamine, kuid film ise ei jätnud suurt muljet.
Mind hirmutab rohkem Alien Earth sari, sest see toimub 30 aastat enne esimest filmi ja võib loori rikkuda. Parim Alien film on esimene, halvim Alien vs. Predator 2, päikselist septembrit. Mu esimene küsimus oli see, et kui sa nagu taksojuht ajas inimese alla, sa maksid talle, mis on väga ilus sinust, et kas sa jätsid tippi ka? Taksojuhili sa üldiselt nagu jätad, kui ta inimese alla ajab, et kas sa oled siis ka nagu kütšab? Sa pead ekstra jätma. Tal läheb vaja. Aga kas ta maksis siis taksojuhile või sellele inimesele? Ma ei tea, äkki taksojuht maksis inimesele, who knows. Kuule ära siis kohtusse kaeva. Ma olen kuulnud lugusid, kuidas taksojuht maksab inimesele, kellele ka nad tegid liiklusohtliku olukorra. Näiteks ülekäigu rajal. Nagu kliendile maksab. Ei, nagu sellele inimesele, kellega no, olukord tehti. Seda see ei ole mingi taksojuhtide mingi no, spetsiifiline asi. Ma arvan, et seda on teised ka teinud, teised autojuhid ka. Jah, tõenäoliselt. See on siuke okay, jah, ma üldine autojuhid. mis asja on Alien World? Alien Earth oli see vist. Kui vaatame, Alien Earth. Upcoming science fiction horror television series 2025 tuleb selline asi väidetavalt. Okei. Prequel will be set 3 decades before the events of the 1979 film Alien. Eks siis põhimõtteliselt nad siis hakkavad seda mingi korpavaska seal ajama, on ju. I guess. Kuidas siis korporatsioon teeb siis need inimkatseid ja. Iroonilisel kombel on sama nimeline arvutimäng olemas. Alien Earth. Aga see ei ole seerega seotud vist. Viieka eest saad mingi isomeetrilise hunjakkeri aastast 98. Wow. Damn, jah. Bug Break samuti Spotifyst. Alien 1 ja 3 sulgudes ja kolmas osa, film on parimad, no ja muidugi see Covenant kõige halvem. Covenantiga on see lugu, et mida rohkem vaatad, seda halvemaks see film muutub. Kolm on siuke väga kontroversiaalne värk ikka. Ma ei tea, miks inimestele meeldib, aga no. Võibolla küsim väga lolli küsimusega, kas see Alien vs. Predator on ka nagu selle looriga seotud või need on täiesti erinevad asjad? No. Nad said seal keskel kokku. Nii ja no. Minu arust, ma ei tea, minu mänetamist mööda see nagu oli seda ma olen kanooniline näinud. Nii-öelda. See Predator on nägi nagu cool välja tati nagu vaatud. Jah. Peaks vaatama teist osa sellepärast, et see on nagu selline tundub olevat erinev vastavalt sellele, mis vanuses sa vaatad seda. Tõenäoliselt, jah. Mina olen seda näinud mingisugune 10-15 aastat tagasi seega. No, ma ei julge võibolla uuesti vaadata. See on nagu vanade mängudega, mida sa ei taha uuesti mängida, sest muidu sa nagu rikud ära. Rikud selle mälestus ära vaata. Predatori filmiga oli see, et nagu väiksena vaata, kredi Arnold Schwarzenegger ja kõik suured musklid möllavad džunglis ja tulistavad, lahe. Ja siis teine osa on mingi kredi New Yorkis või what the fuck. ja siis on mingi kredi voodoo pask on seal keskel ja ei tee. Väike voodoo. Kuhu kadus Arnold? Raha seatse. Jaa. Leidsin ühe kommentaari Facebookist, mitte päris meie lehelt, aga ühest grupist. Mihkel kirjutas... Pole ise viimasel ajal üldse vaadanud, mis toimub, aga endale meeldivad sellised mängud nagu Red Dead Redemption 2. Väga hea mäng, aga suur miinus, et lõpuks asi jääb nii-öelda kinni, et kui uus kehastus, siis võiks saada oma talu ise üles ehitada plus igast missioonid ja võiks saada igasse maija sisse minna. See on selline hästi paljude Rockstari mängude fännide unistus, et saaks igasse maija sisse minna. Võiks saada igasse maija sisse minna, kus ringi uudistada sellised asjad plus lugu ise oleks võinud veel sama palju pikem olla. Joh, ei tee. See kuradi epiloogilisel jõpp Antooniga pikka. Ta ei ju venima natuke kes mõttes. Resident Evil mäng ka väga hea see, kus läbi enda silmade ja see teine variant veel parem, kus inimene, keda ühid enda ees, seal jällegi minu arvast probleem, et liiga vähe on seda nii-öelda päris zombide värki, nii-öelda reaalset asja liiga kiirelt kisub mingiks ulmeks ära. Võiks olla terve linn, kus saad ringi vaadata vabalt ja siis kui tahad minna maa alla või kusagil kõrghoonesse avastama. Ja eks need mäng on veel, aga point ikka selles, et kuidagi nagu jääb asi poolikuks, tundub vähemalt nii. See GTA võiks olla ka kuidagi tõed ruum, ei oskagi öelda, mis moodi, aga liiga palju lahmimine tundub olevat ja nii edasi. Jaa, see Mafia mäng, vist Mafia 2. Jah, see uus väljatulek oli päris hea. Nüüd võiks teha sama mootori peal ja sama stiilis või kuidas need asjad käivad, ei tea, täitsa uue õige Mafia 3 osa, kus on igal pool ligipääs ja näiteks saaks iseseisvalt vabalt erinevaid panku röövida ja nii edasi. Plus oleks hea. Pikk lugu, pikk nagu see kommentar.
Viib tagasi Red Dead Redemption 2 juurde, mis väga hea mäng, aga jäi minu arust ikkagi poolikus, et ei saa ise näiteks midagi ehitada, võiks saada pankurööda, nii et pead seal koodide kallal nikerdama ja võibolla isegi erinevaid abivahendeid kasutama ja nii edasi, pluss saaksid näiteks enda ehitatud asju müüa ja nii edasi. Ja see, mis oli mingi Mafia 3, mis vahepeal välja tuli, no see oli ikka täitsa jama, huvitav, et üldse sellist jama lubati Mafia 3 nimel välja lasta. Ja näiteks, see oli eraldi kommentaarina kirjutatud sellepärast, et ilmselgelt maht ei lubanud rohkem panna. Ja näiteks seal Red Dead Redemption 2 või kui tuleb 3 või mingi osa, siis võiks saada ise ka asju ehitada, aga see ehitamise värk võiks ka nii välja näha, kuidas seda öelda, et stiilselt nagu seal mängu lõpus isegi näite näha oli, et kui ehitasid, aga videopildis oli vist rohkem, et lähedki võtad laua või palgi hunnikust materjali ja siis sätid kohale kinnitad haamri või mingi tööriistaga. Ja samas ei tohiks olla selline ehitamine nagu paljudes mängudes, nagu need populaarsed on, et siuh ja sauh siia ja sinna asjad, vaid ikka nagu oleks päris, aga samas ei tohiks olla ka liiga venivalt aeglane tegemas, vaid kuidagi selline paralt huvitav värk. Seal võiks olla ka üks objekti juht, kes siin sõimab. ja siis võiks seal olla mingisugune tiima, kes siis kogu ekraan päevab. Mul on tunne, et Mihkel nagu tahab väga selliseid asju... mis pikendaksid su mängu, aga see, sa kirjeldad sellist asja, mis võiks olla Red Dead Redemption Online, mida Rockstar väga ei viitsi arendada. Aga vähemalt ta teab, mida ta elult tahab ja või mängult, sest tal on väga palju arvamust. Ja, ta tahab ehitamist, aga hästi, see peab olema väga hästi tasakaalust. Ja samas ei tohi liiga pikka meni olla. Ja. Eks siis kuidagi nagu hästi palju nihestust oli seal kommentaarides minu jaoks, et kuidagi... Et asjad, mis tegelikult mängu kontekstis ei tööta, me ju teame seda, aga siis, aga nad võiks ju töötada. Ja, see, ma arvan, et see ongi siis see tulevik, mida kujutavad ette need AI prod, et igaüks saab endale ise enda mängu kujundada, et oh jah, ma tahan seda perfektset ehitamist. Ja siis igas asjas on NFT sees, sest et siis sa saad need müüa. Saad paike müüa. Ja sinu NFT-ga graveeritud, sinu, kuidas nimetatakse seda, kui sa neid... koori palgi pealt ära võtta, palgi koori mine või? Hõveldamine või? Vist jah. Hõveldamine on see, kui sa teed sellest mingi muu teema, kui sa lihtsalt vahet ole, ei juba kuhugi selle mõtta. Natukene, ei, see on see, mingi muu teema. Sest et sul on eraldi ka koori ja millega sa need palke koorid enne, kui sa nad hakkad palk maja. Äkki sulle lihtsalt, kui sa käisin need palke koori, sul anti lihtsalt mingi hästi mõtetu töö kätte, et sa nagu ei segaks teisi. Nüüd kus sa arvad, et see on päris asi. Mulle üks eksi isa andis mulle 8 päevaks nende maakohas lippu varda hüveldamise. Siis ma põhimõtteliselt olin 2 päeva kadunud, et see käed verised. See oli test mulle. Kas ma olen ta tüttele vääriline? Oli okay. No tundub, et ei olnud, sest ta oli eksi. See just siis ütlesid. Hööveldamine on materjali lõikamine käsihöövli või höövelmasinaga. Okay. Tavaliselt mõistetakse hööveldamise all pinna tasapinnaliseks muutmist või silumist, kuid hööveldada võidakse ka sooni, valtse või kujupindu. Hööveldamine on ka üks spooni tootmise meetoditest. Ekslikult nimetatakse ka hööveldamiseks puidu höövelpingist töötlemist, mis on tegelikult silindriline freesimine. No, nüüd me oleme targem. Pooli sõnu ma ei teanud üldse, aga... ma ei viitsi linkida või klikkida, igal pool on mingid linkid olemas, mis asjad need tähendavad. YouTubeis polnud ühtegi kommentaari üllataval kombel. Discordis Tonisium kirjutas, et neid valgeid pakimaate, pakimaate on päris palju. Erinevus selles, et neil puudub tsentraalne konsool ja igal kapil on oma koodipaneel, ehk mitu inimest saab korraga toimetada. Siis teatas Andril, et ühe küüruga kaamlid on ka olemas. Ühe küüruga kaamlid on need, mille peal veel istutud ei ole. Mm-hmm. Kui sa seal istud, siis neil tekib 2 küüru. Mis ainult väiksed lapsed sõidavad endaga. Kohutavaim liiklusõnnetus, kui naine pani õlil motikaga käna ja siis emost elistas, et rangluu puruks. See ei ole sinuga seotud. Mõtsin ikka see, kes, kuidas sinu õnnetus oli. Pari meili on esimene, ükski teine vaatus ei kvalifitseeru. Halvi meili on teine või neljas, okei, okay. Lastega actionid on juba kontseptsioonid loidakad. Neljas ei vaja selgitust, sulgudes komenanti pole näinud. Ning Tarmo kirjutas, et kohutavam liiklusõnnetus polti tõuksiga löökauku sõitmine. Pari meili on Prometheus ja Covenant, sulgudes parimi tähend, et tegelased lollid ei ole. Halvi meili on tõenäoliselt 3 ja 4, sest pole viitsinud neid isegi vaadata. No ma tegelikult võibolla valetasin natuke, ma olen ka tõuksiga käna pannud. No võt, see on ka liiklusõnnetus. See on tehniliselt vist on, jah. Mm-hmm. Paar korda siin. No näed siis. Nüüd ma saan aru, miks sa siuke oled. Ma tulin siia ka tõuksiga, vedas teile. Jah, oleks võinud käna panna värske. Või ta oleks võinud alla jääda kuskil. Ongi noh, mis räägid. Näita. Su pole nagu mingid häid lugusid, oleks siis pankuridi käna. Jah. Võt siis.
Sellised kommentaarid sel nädalal, jätke neid ikka igale poole, podcast@level1.ee on see meili aadress, kuhu võib neid jätta. Discordi, YouTube, Facebooki, Twitterisse, Instagrami, ükskõik kuhu, kus te arvate, et me need kommentaarid üles leiame. Sinna neid jätke, mõnuga. Võt siis, räägime mängudest. Steven, kuna sa käna pole pannud Bolti tõusiga, siis räägime, mida sa mänginud oled. No, mis ma siin olen? Alustame sellest eelmine kord, kui sa käisid, siis sa rääksid Elden Ringist, nii et ma arvan, et see on suuke hea jätkujut, kui sa räägid Elden Ringi DLC-st. Ah jah, no ma jah, mängisin, ma läksin teisele ringile nüüd jälle, sest on väga replayable mäng. Ma ei tea, kas te olete DLC-d mänginud või? Jah, läbi. Nice, kava sul kõige viimase tüübi kaega läks? Väga palju, no ikka mitu õhtut jaurasin. Ma möllasin seal... kangekaelselt mõtlesin, et ma noh, et kõik muu mäng on läbi tehtud selle pildiga, mis mul on, et ma saan hakkama, aga siis pidin ikkagi respekkima lõpuks nii et. Nah, vana jah. Mina ka ja ma tegin asja raskemaks ka nüüd, kuna mul on Elden Ringis seal mingisugune 350 tundi, siis ma võibolla noh, teen asja natuke huvitavamaks ja nüüd ma olen siis New Game Plusis, kus siis kõikidel vastastel rohkem elusid. Ja ma teen siis täiesti ilma sammonitetega, eks ma teen uga puuga pildi, mida ma nimetan ka HD Taneli pildiks, mis on siis... Kuidas see läheb sellega? Ei, no ma oskan mängida erinevalt, ma sellest võtta. Mulle hästi. Türagil. Oi, blää. Aga jah, ma siis olen hästi mele, ehk siis ma ei kasuta mitte mingit mage asja ei kasuta. Olen nagu üsna lollilt mängin. Aga... Sa oled eetiline mängur. Jah, kuigi ta ise andis küll väga kiiralt alla sellega, siis kui tal mingid rasked bossud tulid või bossid, ma ei tea. Sa kasutab praegu nii lahedaid väljendid, et nagu mage pilde. See oli päris hea, jah. Et nagu raputame siin soola peale, kellele HD Tanelile. Ei, mulle hästi, jah. Ma siin, kes siis mängivad, ma just tegin siis Mesmerile eile ära, kes on siis üks tegelikult raskemaid seal. Ja olen uhke. Õnneks, kuna mul on nüüd mingisugune paar kuud mõõdas ka selles, kui ma mängisin, ta tuli vist suvehakul vist äkki tuli välja. Ma pidin hästi kähku läbi mängima sellepärast, et Ago heksis mängis seda streamis ja kui ta enda põhimängu läbi sai, siis ta pidi minema DLC juurde ja mul oli vaja DLC enne läbi mängida selle jaoks. Seega ma suht jooksin ta läbi ja nüüd on nagu hea taas avastada, sest et ma nagu, noh, ikka on asju, mida ma ei ole näinud veel ja ei ole leinud, et selles suhtes on cool. Et ta on väga nagu uuesti mängitav, isegi DLC, no see on nii massiivne ka, et jah, soovitan, meeldib. Mis on väga lahe. Aga teda ma mängin nagu suht siis, kui ma midagi muud nagu mängida ei viitsi enam. See on selline hea ajakulutus. Kes kõige parem boss on? Kõige parem boss, ma ei ole veel uues playthroughs temani jõudnud, aga see ilma, see draakon, kes ei lenda eriti, kellel üks jalg puud on mingi vaik või ma ei mäleta. Jeesus, kõtu, jah, ma tean küll, keda sa põtted. Retsilt raske tüüp, aga väga nagu äge boss. Oli vaik. Oot, ma otsin kohe see kõredima fucking seal kõredima mäe otsas. See mägist ala, seda ma vihkan teiega, sest et ma ei leia seda, no eelmise mängu ma lõpus kuidagi leidsin, aga ma ei leia seda mäppi, ma näen seda ju mäppi pealt, aga ma ei pääse selle mäppi, noh, et ma saaksin mäppi nagu rääst näha, et seda fragmenti ma ei suuda üles leida, see on nii mägine ja kole ala ja seal on väga raske liikuda. See võibolla ajabki mind DLC juures kõige rohkem närvi, et seal need maailmad või alad on nii nagu eri tasandite peal ja siis sa näed mäpi pealt midagi, aga sa ei pääse sinna ja siis on samas, nagu raske. Aga samas see on... Bale the Dread. Ah, Bale, jah. Oli küll, jah, vana jobi. Eelmine kord ma tapsin teda väga pikka aega koos siis sammonitega. No nüüd ma ei kujuta, et kas ma jõuan üldse selle läbi teha enne, kui ma lähen kodumat teenima, mis juhtub kuu aja pärast. Nii, kui jah. See on... Kas sa tunned, et kaitseväes kuidagi on selle mängu mängimisoskus, et oled kasuks ka või? See nii, kuni ma ühtegi nagu draakonit ei näe, siis on nagu fine, ma arvan, et ei, pigem ei. Ei ole vaja alustadagi. Aga võibolla see, et ma olen harjunud sellega, et mul lihtsalt hingeliselt on valus, vaata. Et oled harjunud kohe põske saama ja oled pähe saama, valg olema. Jah,
see võib nagu päriselt aidata, ma ei tea. Aga mis seal idapiiri taga neid tüüpe nimetatakse orkideks? Kas sealt ei saa kuidagi mingit Elderingi paralleeli tõmmata või? Jesus Kristus, ma ei tea, kui palju nad on ammutanud üldse. Võibolla ma peaks nüüd edaspidi mängima nagu selle alamõttega, et okei, nad kõik on venelased. Selle jaoks on raudselt modifikatsioon olemas, paned selle kõredima käe paelavad set kirjutama. Seal lõpu bossil, ma ikka veel ei tea. Bossil, jah. Boss on selline nullnu. Ta võtab, ma ei taha spoilida, kes see on, võibolla keegi ei ole mänginud, sest noh, kui sa seda bossi näed, siis ta on võibolla natuke tuttav sul, aga talle tuleb üks tegelane sinna selga aelema vaata lõpus, siis see võiks olla Putin enam. Võibolla, jah, see võib toimida. Tekivad igas mõtted siin. Ise moodi kirjutama hakkame. Kule, jõuad veel kuu aega, mis on siis. Inimesed on vähemagi aega teinud asju, ägedakt. Ega mul tiialt siis rohkem rääkida ei ole. Aga milles sul on veel rohkem rääkida? Ma olen hästi kettas South Park The Stick of Truthi peale. No nii. Ta on kõige parem sit-mäng, mida ma mängin. Okei. Ma ei mängi, kas see esimene või? Jaa, see oli esimene. Jaa. Ma üli täiega sitaks nautisin seda mängu. Noh, üli hea, kohe näha, et nagu ikkagi South Park ja kogu see huumor, kõik seal on nagu õigel tasemel. Aga ma ei saa ühest kohast läbi, mis on mingisugune 20 minutit enne lõppu, kus ma olen Mr. Slavey perses ja ma pean mingisugusele tulnukale seal aborti tegema. Ja andeks siis oli minu. Pean tulnukale aborti tegema ja see on Plesa 4 peal kuidagi nagu väga halvasti ehitatud. Ehk siis ma väidan, et see missioon on võimatu. Ma ei saa talle süstalt nagu otse nagu tuppe. Ma olen seda valedesse kohtadesse, aga see on nagu see on nii glitchine või midagi sellist. Ma pidin mängu nagu ära lõpetama või järgi pooleli jätma pool tund enne lõppu. Ja see ei ole lihtsalt see, et sa pead seda 100 korda uuesti tegema, vaid sul on iga kord tuleb sul mingi cutscene, siis sa ärkad uuesti kuskile, kui sa nagu failid, sul tuleb cutscene, siis sa pead uuesti üles ärkama, siis sa pead oma selle body nii-öelda ära vahetama, et sa saaksid sinna kuskile kuradi laeva. Ühesõnaga mingi 2-3 minutit protsessi enne, kui sa saad seda uuesti proovida ja siis sa uuesti failid. Ja siis ma lihtsalt YouTubeist vaatasin, nagu mis seal lõpus tuleb ja tehniliselt... Ma ei tea, kas ma nüüd julgen öelda, et ma olen selle mängu läbi mänginud või mitte. Sa oled läbi vaadanud. See tundub kuidagi tuttav, ma mäletan, et mul vist oli ka mingid probleemi seal, see ei olnud eriti hea. See on ikka väga tüüdi, võibolla see on nagu, võibolla see uuema konsooli peal või mingi teise pordi peal töötab nagu paremini. Eks mul katki lihtsalt? Mul on mitu pulti, ma proovisin. Ei saa hakkama. Kui mitu korda sa seda ebaõnnestunud aborti teinud alati? No ütleme nii, et... See laps jõuab enne sündida, no? See laps jõuab enne sündida, jah. See oli mingi robot tulnukas, ma ei tea, mis sealt üldse sündima peaks, aga igakord ma failin selle, siis seal toimub tuuma plahvatus. Okei. Keimehe perses. See on hea, see konteksti väline, lihtsalt lõikud välja seal. Aga üldiselt jah, et ma täiega nagu... Kas ta räägib videomängust või on ta lihtsalt mürtsikat toitu söönud? Sul peresesel igast huvitavad asju ka veel, et selles osas ma nagu nii täiega soovitan seda mängu, aga jah, arvestage võimalusega, et... Kus juures seal oli üks juga abordimissioon oli veel mängus varem, aga Euroopa Liit keelas ära seal. Seda ei pidanud tegema. Ja see oli mingi... Tsenseerisid seda kuidagi huvitavalt. See on esimest korda, kui ma näen midagi taulist, kus juures videomängus. Aga noh, see on ka South Parki videomäng, seega seal on see võimalus taulist asja näha nagu suht suur. Sa mõtled, et esimest korda, kui sa näed tsenseerimist või sellist... No vähemalt mõlemalt, ma ei ole üheski teises mängus varem kedagi aborteerinud katapulteerides aborteerima aga jah, no seda, et mäng lihtsalt selle asemelt mul cutscene näidata viskabki mulle mingi pildi ette, mis on siis
marmorkuju facepalmima, see on siis mingi meemai, kes ja kirjeldab mulle siis, mis seal seinis nagu parasjagu juhtub, aga ta ei saa mulle näidata seda sellepärast, et kuradi bürokraati. Tuleb tõtta võtta. Seal oli jah, mul tuleb ka see osa tõtta võtta. Aga mäng ise oli nagu, oli bänger. Ma ikka unustasin päris pikaks ajaks ennast sinna tiivani peale lesima. Kus see Sandparki kõige uuem mäng? Kas see nüüd on välja tundu? See oli see kuridi snowball fight olema. Sit. Kõik ütlevad, et see on sit. Täpselt nagu see esimene kunagi ammune. Et nagu täiesti mõtetu on seda teha. See on mingi see uus, ma isegi ei ole nagu... Stick of Truthi võtmes nii-öelda, kus neil on need samad kostüümid. Aga kuna see oli hästi populaarne, siis peab olema mingi kuridi ma member berry seal olemas. Ja. Member berries. Aga Fracture But Whole oli mitte nii hea kui esimene, aga ka ikka vist väga hea. Aga pigem nagu sõike positiivselt vastuvõtud. See on mul ka kus juures installeeritud, aga ma ei ole selleni veel jõudnud. Algus need aega võetakse. Peaks ka ja, olen... pikas nimekirjas, mida on vaja mängida. Ma olen seal difficulty valimise juures kinni. ei suutnud ära otsustada, kellene ma mängida tahan. Kas ma tahan keeruliseks teha enda elu ja võtta mustanahalise? Seal oli see süsteem. Ja, oli. Selle me nüüd rebime kontekstist. Lõpus ongi mingi montaas erinevast konteksti välistest asjadest. Aga sellepärast ma osades videomängudes olen nii kehp, sest et ma mängin naisena alati või? Jah. Neil on raskem. Saad vähem palka, jah. Eos tõmmad lühem õle kõrra. OnlyFansi teha ei saa, jah. Mõtla, kui see Elder Ring ja kõik Dark Soulsid oleks disainitud nii, et kui sa võtad nais tegele, siis on bossid on ekstra rasked. See oleks nõme. Aga poolesid armoreid ei saa kanda, sest rind jääb ette. See oli vist see, kui Escape from Dark või ettekäen, et ei saa, me ei saa teha naistele asju. Nii on teissugused kehad. Tuleb pane lihtsalt nägu naiseks. Gives a fuck. Naiste, ma arvan, et huvitav. Tõsi. Aga see on päris naljakas, et Tarkov on ka naiste seas väga pop mäng. Mis need viga on? Nad ka vihkavad oma elu, no. Lõpuks ometi mingi ühine joon, meeste ja naiste vahel. Mis veel? Ma alustasin sellega ka Hogwarts Legacy. Kui ma viimane kord külas käisin siin podcastis mingi aasta tagasi või pool aasta tagasi, siis me põgusalt rääkisime Hogwarts Legacy, sest ma laadisin selle alla, mängisin seda mingi 2 tundi vist, kus juures nagu välja tuli, ma näin, mul see seiv oli alles ju. Ja siis lõpetsin ära. Valesti tegin, kus juures tuleb välja, et tegu päris ägeda mänguga. Ma nüüd üle eile laadisin selle uuest alla, mul on praeguseks hetkeks seal mingi 7 tundi juba. Ehk siis ma olen ikka nagu nolanud siin. Ja päris cool, ma isegi ei saa veel luuaga lennata, aga mulle juba nagu täiega meeldib ja saab Hogwartsis nagu ringi joosta. Nüüd ma olen rabbit hole'is ka veel, et vaja nagu selle kogu Harry Potteri nagu loori kohti kõik asjad teada saada. Eks siis see on see, millega ma tegelen nüüd. Kas tahad öelda, et sa hakkasid raamatid lugema või? Ei, aga ma ei välist, et ma seda teen. Ma nagu raamatud ei taha lugeda, sest et ma olen nagu ka kergelt selles paadis, et ma ei tahaks nagu J.K. Rowlingut nagu väga toetada, sest nüüd natuke rett takkas. No nüüd sa mängid juba mängu, nii et siis on pohku see laev on läinud. Piraatida need raamatud. Jah, sa võid alati raamatukogust laenutada. See on tõsi küll, jah, seda ma saaks teha. No mul tõenäoliselt tuleb siin lähi aasta jooksul päris palju aega ka, et raamatud lugeda, nii et eks saab näha. Minu kõige lemmikume J.K. Rowlingu loor viimasest ajast on see, et tal oli mingi Twitteris taustapilt ja siis seal vaad, ma ei tea, kas oli muster tapeedi peal, et kõik rääksid, kas see on nagu hallitus või? Ja kõik pullisid teda nii palju, et ta pidi ära vahetama selle pilti. Ja siis uus pilt nägi välja, nagu tal tuleks kuskilt selja tagant mingi peenis välja. Ma ei tunne liiga palju ka, seda ise pullib ka. See on lihtsalt nagu... Ta on rikas, ta ei tõeks midagi viga olla. Me võime teha temaga, mis tahame. See on klip number 3. Oi, blää. Oh, Jeesus Kristus. Keda huvitab siis? Steven käis külas 7. märtsil ilmunud episoodis teine tase 465. Jah. See episood, kus ma kordagi CS-ist ei rääkinud.
Wow. Mis on huvitav? Aga nüüd me sellest episoodis sa juba korra mainisid see asja, nii et nüüd see on tiim, jah, nüüd on ta pani siia nii kui linnuk on kirjas, nüüd ma saan selle. Oh. Ühe asja ma panin, jah. kui me räägime CS-i, siis noh, kindlalt mitte positiivses mõttes. Ei, no juur, muidugi mitte, rõve. mina olen mänginud Pahan täiega perisse praegu nüüd. Mida sa nokid seal? Kõik, kes... ma võtan ise üle selle kõik, kes kuulevad audio versiooni, nagu mitte midagi ei saa aru. Videos käisid igasugused huvitavad kaadrid. Kõigitest teistest, aga mitte nendest, kes räägivad. Mina olen mänginud natukene edasi Ubisofti fantastilist Star Wars Outlaws mängu, mis on okei jätkuvalt selline 70 teos, kus on palju probleeme, aga samas nagu üldpildis tundub kind of fun ikkagi. Müttesin Tatooineil, tegin seal kõik need põhimissioonid ära ja siis seal on nagu mingi selline narratiiv on see, et sa pead olema et sa pead Jabba the Huttile mingit missiooni tegema, sest muidu ta ei tulistab su kuriti ma planeedilt lahkudes alle, siis ma tegin kõik nagu põhimissioonid ära ja siis robot, kes mul kaasas on, ütleb, et kuule, et me ei saa veel lahkud, et Jabba the Hutt ei luba ja siis mõtlen nagu why the fuck, ma pean mingit kõrval asja ka tegema veel selleks, et planeedilt lahkuda. Kuradi Jabba. See tundub nagu tilm. Aga seal filmides tundus ka suht roppu olevat. Jabba the Hutt või? Ja ta on küll, jah. Võiks öelda lauset Jobi the Hutt. Ei tea, kas naerda või nohke ma naeran saad halastuses selle väikse kiki oibla, yeah baby aga jah ma ei tea, kas ma viitsin lõpuni mängida, ma natukene olen kahtleval seisukohal, et see on nagu piisavalt fun, aga nagu mitte võib olla nii fun, et ma suruks sellest läbi ennast. Kas ma ühe asja võin veel öelda, mida ma mängin olen? Tavai. Ma jätsin Cyberpunki pooleli ajapuuduse tõttu. Samamoodi, kuna ma pean kaitseväkke minema, siis ma järgmise kuu aja jooksul tõenäoliselt ei mängi läbi seda. Seega ma ei lähe üldse edasi, aga ma olen väga obses tegelikult. Ja sa mängisid Hogwarts Legacyt mingi 7 tundi kuridi ühe õhtuga. Ja aga vaata Cyberpunki ma ei taha mängida 7 tundi ühe õhtuga, sest seda ma tahan nagu rohkem nautida vaata. Okay. Seal on see probleem ka, et see on, ma ei tea, mingi ADHD inimestel, ma ei kujuta ette, kuidas nemad seda mängivad. Seal on mingi 20 questi või missiooni on sul samal ajal käimas ka veel ja siis noh, proovi sa nüüd meelde tuletada, mis siin 7. questi viimane mingi katsin või viimane dialoog oli. Et ta on nagu, ta on selline mäng, mida ta on... raske nagu järjel püsida ja kuna mul nagu teise asju ka veits pooleli, siis ma siin, et ma jätan selle pärast siseks siis kui ma tagasi tulen, nii mul palju aega on. Sul on muidugi seal kuradi see DLC ka veel, mis on ka mahukas. Ma olen seda mingisugune 20 tundi mänginud, isegi rohkem tegelikult ja tegelikult ma olen suht alguses veel nii palju, kui ma olen nagu aru saanud teiste inimestega suheldes, kes seda mänginud on. Ma ikka teen, üldiselt üritan kõik need mingi sidequestid enne tehtud saada, kui ma mainquestiga edasi lähen, mis on seal mängus võibolla nii hästi ei tõuta, siis on nii palju neid lihtsalt ja siis nad on nii mahukad ka veel. Aga üli hästi nagu tehtud mäng ja selles suhtes on cool, aga jah, sul peab mingi vaba pool aastat tulema selle jaoks. Fuck jah, peaks selle DLC võtma ette millalgi. Oh, joh, Heidi. Kus juures ma unustasin ka ära, et ma olen nagu proovinud ühte asja. Selleks nagu sobinud sinna Hogwarts Legacy sappa. Ma proovisin seda, aga reti ma PS Plusi jõudnud Quidditch, Harry Potter Quidditch Champions. Mis on mingi nagu lend, loot, palli, multiplayer mäng vist. Ja siis tegin selle tutorialit ja see kuradi luuaga sõitmine oli juba nii aeglane, ma ei viitsin rohkem. Mõtlesin nagu what the fuck. Ma loodan, et Hogwarts Legacy on luuad normaalselt. No natukene kiiremat kui selles mängis. Täiega luuad, no. Oi, üle. Ma lõppu veel ütlen, et ma mängisin Astroboti täiesti läbi. Kõik troofid olemas, kõik maailmad tehtud 100% igat pidi. On cool mängija. Sitaks fun. Jõhkralt lahe. Üks aasta parimaid mänge. Selleks peab sul vist sõpruga olema või? Ei, see on täiesti single player. Või, kas ma olen millegi single player? Tõenäoliselt. Ma ei tea, mida sa mõtled. Sul võib sõpru olla, aga ei pea.
sõbralistis inimesi, kes näevad, et sa mängid Astrobotti ja sa vaatad, et tautem, see on lahe mees. Aga olgem ausalt, see, et Sten mängib seda mängu, näitab konkreetselt, et sul on sõpru. Sa oled nii lahe, vaata, sa mängid seda. Sellel meil peab sõpru olema. Jah, jah, kõret, nagu Astrobotti inimest, aga sitaks sõpru. Nii. Okei. Ei midagi, ma ei ütle midagi rohkem, muidu ma häbis ennast. Ei, ma mõtlesin Minecrafti. Aga see on see teine asi. Kas see Minecrafti trailerist oleme siin rääkinud? Ei, ma panin selle siia toki lõppu. Okei. Et siis saab veel rääkida sellest. Tänases saat. Võt siis, kui kellegil ei ole veel rohkem mõtteid, siis liigume vaikselt edasi, enne veel kui me uudiste juurde jõuame, siis räägime sellest asjast, et youtube.com/level1ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele, kasutada meie lõustadega emojisid videoal kommentaarides või livestreamide ajal ja ühtlasi ka aegajalt võite saada mingit boonusmaterjali ja nagu suvamusta materjali ja siis ka varajase ligipääsu mõnele videole, nagu eelmisel korral tegime Astrobotiga sellepärast, et saate ilmudes ei olnud mängu embargo veel kukkunud ja siis täpselt embargo kukkumise ajal, noh, natuke peale läks Astroboti mulje ka ülesse. Must episood on see, et every once in a while teete blackface episoodi on. Kas mõtlesin must episood? Bonus podcast on selle see konkreetsemalt. Ma aimasin, ma igaks juhuks küsin. Must episood oli varem, aga see oli lihtsalt, et konkreetselt oligi mingi suvamöla podcasti alguses ja nüüd on nagu konkreetselt ikkagi konkreetselt suvamöla. Suvamöla konkreetselt, jah. Mis puudutab level ühe veebilehti, siis me tegeleme sellega. Ma ei ole veel siin jõudnud, aga... Okei. Täna nii rutakas nagu. Ma ei tea, kus see tormad. Igatahes, kõik, kes on vajutanud join nupule, kõik ilusad toredad inimesed nagu Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Reio, Medved 42, Heiki, Rein, Liina, Stretadin, Rallih 007, Lassi, Palmer, Jorubiljon ja Snapster, aitäh teile, aga ekstra suur aitäh kõigile, kes on natukene rohkem raha andnud, nagu näiteks Andres, Jutluste X, Karuonu, Jumal 69, Lamao ja Donisium, aitäh, aitäh, aitäh. Aitäh, aitäh, aitäh. Võt siis, eelmainitud YouTube kanalil võite leida eelmainitud Astroboti muljed ja siis vaatame edasi, mis tulevik toob. Millalgi jõuab sinna Star Wars, aga ma ei tea, mis hetkel ma jõuan salvestada seda siia. Ning nagu Andri juba jõudis mainida, siis võib juhtuda, et saate ilmuse hetkel on level 1 maas, võibolla ei ole ikka veel, siin on kas ma nüüd võin nagu rääkida, ma sain, ma sain Facebooki tagasi, aga tuli välja, et läbi minu Facebooki saadi meie level 1 Sony kontosse sisse. Mis sa saite häkki või midagi? Ma sain täis pauk häkki. Ai. Ja siis põhimõtteliselt, mida neil õnnestus teha, oli see, et nad laadisid leveli serverisse uue PHP faili, mis siis lubas sinna hakata uusi faili üles laadima. Praegust andmete järgi, et seal midagi teha ei osanud, vähemalt niimoodi mulle seletatakse seda asja, aga igal juhul hetkel toimub mineviku tagasi minek ja me proovime taastada oleku nagu oli 30 august. Sa saad mingi räigelt digitaalselt anaali praegu. Sul oli, kes on... Sa ei kujuta veel ette, ma ei olegi kõik asja rääkinud, kui räigelt anaali ma saanud. Aga see on seotud selle asjaga ka, mis sa vahepeal sinna CS-i gruppi panid, et mingid vennad üritasid kellegi Steami kontosid saada läbi teie. Ma selles mõttes, et neid asju on liiga palju siin nagu järjest mulle nagu kas siis anaali kaudu sisse tulemus, seal kaudu välja tulemus, et selles mõttes, et mul nagu kui uskuda vandenõuteoreetikuid, siis ma olen kellelegi väga ette jäänud. Maksa siis võlad ära või midagi. Sa mõtled need e-mailid, mis tulid, et me siis ei tee midagi, kui sa kannad meile 500 euro väärtuses. Ma arvan, et see on see. Sa oled süüdi küberpornograafis. Kus juures kõikidesse postkastidesse tuli see sama kiri.
sinu omasse siis vist mitte, kuna sinu oma ei kasu, ühesõnaga seal jah. Me ei näinud. See vastaja küsi uut pakkumist, äkki nüüd on aeg. äkki nüüd on vähem, kui me ütleme, et me saame leveli veebilehe tagasi. Minu teoore oli see, et kõik see jama algas siis, kui sa panid Instagrami võõra kassiga pildi. Okay. Nüüd su oma kass on kettes. Ma ei peaks laua arvutit hakkama kinni panema, kui ma kontoris olen. Ei, kus juures see tegelikult hakkas ikkagi enne, sest et see mängutöö Võlts veebileht tuli enne. No seda küll, jah. See, jah. Aga see on nagu otseselt nagu teile suunatud ja see ei ole lihtsalt mingi lambi, mingi toss ikkagi, keegi nagu näeb vaevad. Ei, see on nagu mulle suunatud, see on nagu räigelt minu asjade kaudu, kuni viimane pauk, mis ma nägin, oli see, et teile oli keegi teinud omale muu trimmeri minu ja Amazoni kontoga. Kus juures, mis selle asjal puhul oli kõige naljakam, oli see, et oli ise mingi oma makse lahend, nagu mingi maksekaardi sinna külge pannud ja siis kuhugi Saksama mingi Lidli kauplusis sama muru trimmeri telli, mul oli nagu, sa ei saa seda. Miks sa peaksid nagu kellegi teise kontoga minema, ma lihtsalt paed enda kaardi külge? Ma ei tea, see on mingi muru trimmer. Mingid nii mingid fucked-up asjad toimuvad selles mõttes, et ma lihtsalt nagu mingi hetk on see, et ma nagu, ma juba naeran, et noh, väidetavalt selle arvuti, mis nagu nakatus, selle mulle nagu ammu ära puhastanud, mm-hmm. ja siis kõik need asjad, mis praegu tekivad, siis on nagu järel kaja sellele. Mm-hmm. Aga see asjaolu, et ma ikkagi Facebooki konto tagasi sain, see on nagu wow, noh. Mis kõik on võimalik, kui sa annad metale raha? Jah. Mm-hmm. Täitsa jõhkerne. Jah. Oled tasuta siis. Viskad Zuckerbergile koine. Ja. Sa oled ikka kõrdi väärt inimene. Eks selles mõttes ma juba antsin Zuckerbergi püsti 3D printimisse tellimuse sisse, et ma kavatsen oma koju elutuppa. Altar, jah. Hakkan siin iga hommik mingisugust piirukit põletama seal. Zuckerberg. Ai, blää. Parem karta kui kahetsed, äkki on kasu. Mm-hmm. Võt siis, siuksed lood. Pika jutu lõpetuseks videomängud, mis vahe kahe podcasti vahel ilmuvad. Oi, blää, Funko Fusion! Kõik platformid 13. septembril, see on midagi, mida me kõik väga pingsalt ootame. Oi, blää, see on ju kõigi lemmik. Funko popid kõige rõvedamad asjad siin maamuna peal tõenäoliselt. Huvitav, kas seal, kuidas seal kogu see litsenseerimise käib, kui sa oled nagu Funko Popi mänguarendaja, kas piisab sellest, et sa litsenseerid need Funko Popid ära või sa pead originaal asja... Pead ikka kõrdi läbi asjade minema. Ma ei usu, et kõrdi ma ala mingi Disney ütleb, et jah, palun pane meie Mickey hiiri sinna. Mm. Mm. Kas on teatega, milliste Funkotega seal mängida saab? Jesus Kristus, Funko Fusion, story thrown handcrafted third person action game. See kõlab nii halvasti. 16 tundi tagasi Kotakus on artikkel Funko Fusion's Mecha Colonel Sanders is locked behind a $25 chicken paywall. Eks sa pead kõrdi kana ostma, et saada Colonel Sandersiga mängida? Ta on vana mees, miks sa peaks ta tagama mängida. Ta on surnud 40 aastat tagasi, suri ära. Ta on väga vana mees. Okei. Aga ma ei tea. Naljakas meem, I guess. Mängida võib ikka, mis siis, et surnud on. Praktiline on ära kasutanud. Hea soovitus. Puusa luusted vurri või? Pre-order to receive The Walking Dead back. Siin on Rick Grimes ja Mission. Collectibles coming soon, Jeesus Kristus nagu mängust. Mängus on funkod ja siis nendest tehaks eraldi funkod. Selge. See on nii meta juba. Jaa, siin on muidugi. Kas teil on kuskil nagu kirjas ka, kes siin on Jeesus Kristus? Oota, läme siia. Ma ei taan. Igates otsime natukene. 16 september Phoenix Springs PC peal, 17 september Throne and Liberty PC, PlayStation 5, Xbox Series XS, Final Fantasy 16 jõuab PC-le ja Star Wars Jedi Survivor jõuab PS4 Xbox One peale. Joh, ei tea miks. The Plucky Squire PC, Switch, PlayStation 5, Xbox Series XS, samuti 17 september. 18 september UFO 50 PC peale ja Enotria The Last Song PC ja PlayStation 5. 19. september God of War Ragnarök PC peale, Eestis pohve, me ei saa. Broken Sword The Shadow of the Templars PC, Switch, PlayStation 5, Xbox Series XS, Dead Rising Deluxe Remaster PC, PlayStation 5, Xbox Series XS ja Monument Valley Netflix, ehk siis mobiilid.
Ma lihtsalt tahan öelda, et kõik need Sony mängud, mida ei saa mängida, et ma ei tea, kui, kas ma võin Pira kohtadele promo teha ka Fitgirlis, need on nagu järgmisel päeval olemas. Mm. No selge. Ghost of Tsushima. Kas sa nimetad seda mingit tšikki, kes sul tuleb toob plaatidega mängud või? Characters. Ei, see on keegi, kes teeb repacka. Aga tegelikult ma tean, ma... Mina üritasin mingi meta nalja teha. Mm. Mina ei tea midagi. Aga need, kui sul on kood, Steam'i kood, siis see töötab, saad kontrolli lisada. Ehk kui tahad legaalne olla ja kuskilt saad osta, siis. Ja siis nagu Grey Marketist nagu ikkagi töötaks. I guess, jah. Okay. Ma igaks juks ei julge testida, ma nagu üldiselt nagu usaldan küll sind inimesena, aga mitte nii palju, et nii... Panen 60 euri sisse, no ja ups siis. No minul töötas nii, et saadeti üks õnnetu arvutimäng, PlayStation arvutimäng ja siis ma lisasin selle kontole ja siis oli nagu kontol olemas. Funko Fusion, nii, mis fransiisid, mis sinna jõuavad on Back to the Future, Battlestar Galactica, Child's Play, Five Nights at Freddy's, Funko, Jaws, Jurassic Park / World, Knight Rider, Hot Fuzz, what the fuck, Invincible, Masters of the Universe, Mega Man, Megan, Monsters, The Mummy, Nope, Scott Pilgrim vs. The World, Shaun of the Dead, Team Fortress 2, sulgudes Steam Only, The Thing, The Umbrella Academy, Voltron, Legendary Defender, The Walking Dead ja Xena, Warrior Princess. Väga huvitav. Korralik kompott ikka. Ja, väga huvitav. Okei, okay, cool. Aga räägime uudistest. Meie salvestame seda teisipäeva päeval, seda saadet seega tõenäoliselt meil ei ole, või noh, ilmselgelt meil ei ole sellist konkreetset infot teile jagada. Võibolla jõuab see ekraanile mingi teksti moodi nagu eelmises saates ühe teise mänguga, millest me räägime kohe. Aga neljapäeval, ja vabandust, täna teisipäeval ongi õhtupoole on PlayStationi ülekanne, kus räägitakse seda, et tuleb PlayStation 5 Pro. Vot. Juhu. Mm-hmm. Seda on nüüd tiisitud igal pool või see on nagu lekkinud ja nüüd PlayStationi 30. Aastapäeva puhul kuulutati välja mingid erilised asjad, mida nad teevad, et mussi tuleb Spotifysse ja mingid mängulaadid erinevatesse mängudesse, GT7 oli mingi asi näiteks või. Ja siis koos seal pildi peal oli see PlayStation 5 Pro design 3 triibuga, mis lekkis mingi nädala aega enne. Tripaloski. Nii et nüüd kuulutasid selle välja. Suurem, võimsam, kallim saate seda osta mingil kuupäeval tulevikus. Ja kui sa selle väiksema saadavusega. Kui sa selle 3 triibuga variandi ostad, siis kulle ruksedaga on ossi kükis, kui sa selle ruksedaga osad. Ja. Sa peaksid kulleriga seda tellima. Mm-hmm. No ma ei tea, no äkki sa oled piisavalt mugav ja rikas. Ok. Mm-hmm. Õige mees läheb ikka ise järgi. Teine asi, mis Sony võib teha, aga mis on tunduvalt rohkem kuulujuttude tasandil kui PlayStation 5 Pro, mis 99,99% kindlalt välja kuulutatakse ja kindlalt tuleb, on see, et Sony nägi, kui hästi või nagu kui pigem positiivselt vastukaja sai PS Portal, mis... ei ole muidugi edukas, aga samas väljendas ilmekalt seda, et inimesed väga tahaksid näha PlayStationilt handheld süsteemi, mis ei oleks nagu nii debiilne kui portal, mida saab ainult kasutada nii-öelda PS5-na, PS5 pultina nii-öelda, kui PS5 töötab, et eks nagu viiud võtta. Aga väidetavalt Sony nagu veits kaalub, et äkki peaks tegema uue PSP/PS5. PS Vita 2. Mm-hmm. Kuigi siin on teoreetiliselt loogilisem teha uus PSP, sest PS Vita ei olnud nagu, pigem sa seostad seda läbikukkumisega. Aga, või et see ei olnud nagu nii edukas kui PSP. Kes kukutas selle läbi? Mängude valik. Konsool ise oli väga lahe. Mm-hmm. Jah.
Väidetavalt PS Vita on USA-s müüdud mingi 23 miljonit ja siis 690 000 PS Portalitist. See on see 3% sellest. Aga eks näis, see on täiesti selline spekuleerimine puhas praegu. Näis samas tegelikult me ju näeme ju neid erinevaid PC-handelt, kun sool on nii palju tulemas praegu asugused MSI-d ja asused ja muidugi Steam Deck, et tegelikult oleks loogiline, et midagi konsoolid ka vaatavad selles suunas uuesti. Ja nagu konsoolid on ikka suht populaarsed tänapäeval. Ja et sa teed nagu mingi selle asjaga, mis nagu töötaks 100%-liselt, kui sa sellega välja lähed ja mis ei nõuaks seda, et su kodus su PS5 töötab samal ajal. Et saad mängida nagu ka lihtsalt selle asja peale. Ja mine sa tea, et äkki see võib olla edukas PlayStation jaoks, kui nad lasevad välja Pro ja lasevad välja PSP 2, sellepärast, et see ehk aitab veelgi rohkem unustada seda, et nad paar nädalat tagasi tõid turule sellise mängu nagu Concord. PS5 ja PC peale see oli see mäng, mis mul kontole läks. Kaks nädalat oli see väljas ja siis pandi see kinni. Mitte nii hea mäng. Nii hea mäng, et kõik spekuleerisid, et oh, et kas tuleb PlayStation Plus ja kohe kiirelt või läheb Free to Play, nope, lihtsalt paneme, et kinni. Ja. Ma nägin ka mingit videot, mis vist oli täna äkki tehtud, kus oli juba palju vaatamisi, kus öeldi, et see on nagu mingisugune biggest flop of the gaming nagu history. Võibolla, ma ei tea, eks need tegelikult ikka päris mitu on sellised suure, mitte just nagu kvaliteediga, aga suure nagu profiiliga, see eelmisel aastal oli see kuridi The Day Before, mis oli ka, ma ei tea, mingi 4 päeva müügi, siis pandi kuridi pood kinni. Ja see oli skämm ju lihtsalt. Natuke hiljem sulgesid seal, aga lihtsalt, et see oli nagu niivõrd suure kellaküljas juba algusest peale, sest see nägi väidetavalt uus välja. Mina tean kõige suurem fail, mida viimasel ajal räägitakse palju, oli see Suicide Squadi teema. Ei, see ei ole üldse nii suur fail. Jalama. Ei, sest see töötab veel siin. Seda veel annab parandada. Aga kunagi ju Apple asi oma mängukonsooli välja, mida peetakse ka päris suureks flopiks. Aga selle jaoks, et see flop oles, inimesed peavad mäletama ka seda natuke. Võib-olla Concord ununeb ka. Stevenile meelde, et teda siis ka suure tõenäosusega ei olnud veel. Ma ei tea nüüd üldse midagi. Jumal, et see oli... Apple Gaming, what? The Calling oli 2 või? See videomäng, mis oli ka mingi kuridi väga kiirelt pandi kindi, see oli ka mingi päevade küsimus. Sellepärast, et seda juba mingi teisel, kolmandal päeval mängis ainult 2 inimest. Et sellel ka ei läinud eriti hästi. Ja need 2 olid ka mingid arvutid, mis unustati teile. Ma tean, et me kirjutasime levelisse, aga me ei saa üle kontrollida seda praegu. Teisel pizza häält. Aga jah, Concord pandi kinni, arendajad ütlesid, et mõtlevad kõik võimalikud senaariumite peale, mis sinna hulka võib siis ka kuuluda see, et nad ehitavad selle mängu natukene ümber ja toovad selle mingil kujul tagasi, siis juba tõenäoliselt nagu free to play on ju, kui tuleks ja tõenäoliselt mingite mikromaksetega, aga jah, suhteliselt piinlik ikkagi tegelikult. Kas, kui mul on ka selle mängu kood, kas ma siis saan selle koodi raha tagasi või? Ma ei usu. Ma vaatsin just Twitteris oli enne, et mingi arvustajatelt on lihtsalt nagu eemaldatud konto pealt see. Okei. Et tõenäoliselt on see case, et nad ikka oskavad vaadata, et kas sa oled selle tasuta saanud või mitte. Steam ju näitab ise ka vaata sul kuredi reviewde alt, et this product kuredi ma received for free. Eks siis nad oskavad jälgida seda. Vot. Aga oleks kena küll, lihtsalt lamp mingi 40 eurot, see tuleb kontole. Ei ütleks ära. Aitäh, Sony. See on nagu sõike valuraha. Aus, see oleks aus. Aga kindlasti aitab unustada seda valuga asjaolu, et Astrobot on käesolev aasta kõige kõrgemini hinnatud videomäng Metacriticus näiteks. Jah. Ja ta kui Elden Ringi DLC muidugi välja jätta, mis on nagu ühe punkti võrra kõrgemal, aga kuna see on DLC täismängust, täismängude osakonnas nii-öelda on Astrobot kõige kõrgem ja siis seal on tema all on Final Fantasy 7 Rebirth, millel on 92 punkti, Astrobotil on 94, Elden Ringi DLC 95. Aga kas Elden Ringi DLC on siis kõrgemalt hinnatud kui põhimängu?
Vist oli või? Mis minu jaoks oleks pigem üllatav, ma ise hindaks põhimängu natuke kõrgemalt. Kohe vaatame. Elden Ring, Metacritic 96, ei ole, Elden Ring on kõrgemal, põhimäng. Aga sa vaatad siis user score või metascore? Kes see kõredi vaatab user score ja kuskil kõredi metakriitik, kus seal paneb mingi 17 inimest paneb nulli lihtsalt sellepärast, et neile ei meeldi. Metascoreid on kinni makstud kõik. Üks kõredi koht on valesti. Kõik on kinni makstud. Emasol on kinni makstud. Ja, kõik, absoluutselt kõik on kinni makstud. Välja arvatud siis, kui see asi sulle meeldib, siis on auga välja teinud. Siis on õige. Ma vaatsin siin hiljuti seoses selle kõredi ma Star Warsiga. On ka hästi palju mingid kõrdi saavutus, et noh, et kohe näha, et ma ei tea, PC Gamer andis sellele Warhammer Space Marine 2-le mingi 60 punni ja siis annud mingi teine arvuste oli annud Star Wars on mingi 73 ja siis keegi pani nagu selle näitan, et huvitav, et millisele mängu, milline arvustus on kinni makstud Ubisofti poolt ja siis kõik viitsid sellele, et tere, kes annab sulle raha sellest, et pane meile 73 punkti sajast. Tere, sa pead olema ikka, ma ei tea, väga väsinud. No, mu lemmik asi on vaadata FIFA mängud või siis EA mängud seda vahekorda user score ja metascore vahel, et see on nagu väga reits. See minu mõelest ju vahetub ka mingisuguse hooaja kaupa või mis aastaaeg täpselt on, siis kuidagi see alguses alati on ju FIFA mängud head, mm-hmm. siis nad suudavad selle mingi kahe kuuga persse keerata ja siis see põhimõtteliselt nagu... No minu seisukoht on see, et viimane hea FIFA oli FIFA 15 ja see on ka üks nagu ainukestest. Ülendid sitad. Need on, no võibolla see on ka see, et mina mängin nagu single playerit üldiselt, ma ei viitsi neid ultimate team asju grindida, aga noh, ilmselgete põhjustel ka on tegelikult see põhifookus on läinud ikkagi online mängumise peal, nii et võibolla see ei olegi enam minu jaoks mõeldud mäng. Career mode on tegelikult pask ja juba 10 aastat täpselt samasugune. Klassika. Mhm. Astrobotist veel siin väidetavalt tuleb ka DLC tulevikus, kus on siis erinevad challenge levelid ja speedrun levelid, lisaks siis ka muidugi erinevad uued VIP botid, mis viitavad siis järjekordselt PlayStationi ajaloole. Siin tiitritest leiti mingid viiteid Assassin's Creedile, Beyond Good and Evilile, Raymanile, siis olid mainitud sellised asjad nagu Croc, Worms, Stellar Braid, Rise of the Ronin ja siis leitud ka kuskilt erinevatest mingitest concept artidest sellised asjad nagu Twisted Metal ja Fat Princess, et siis nagu, et sinna on ikka lisada, et tegelikult seal praegu on juba puudu sellised ilmselged asjad nagu Final Fantasy 7 ja Spider-Man ja et seal võib olla nagu mingi tõiguste asi tagasi kinni, aga nagu loogiline oleks need sinna lisada. Mis mõtlesin, et esimesed mängud, mis sa seal loetlesid, on Ubisofti omad, mm-hmm. et kuidas nagu aga samas tagumised olid siis nagu PlayStation enda nagu yeah. IP-d on ju. Yeah. Ma ei tea, kuidas Assassin's Creed ja Beyond and Good and Evil ja Rayman, no võibolla Rayman, aga nagu esimesed kaks on nagu seotud väga palju PlayStationiga, et ma ei tea. No Rayman nagu kinda sobib sinna. Aga jah, eks näis. Sest Rayman on lahe. Mm. No samas nagu praegu selles mängus on olemas, ma ei tea, Fall Guys, mida ma nagu ei seostaks nii väga PlayStationiga. Mis no ta tuli ju põhimõtteliselt PlayStation Plus ja läbi selle ta sai popiks samamoodi ka nagu Rocket League, aga Rocket League ei saa enam. Jah, et nagu see on ikka sellised asju, mis on nagu rohkem PlayStationi, PlayStationi kesksed asjad. Mhm. Hei, kui muud head ideed ei tule, siis paneme pealkirja GTA 6 sellepärast, et vahepeal ringlised kõlakad, et on juba stuudiosiseselt mäng lükatud aastasse 2026. Head jobid! Aga tõenäoliselt, ühesõnaga, ametlikult ei ole seda tehtud. Jason Schreier, kes on nagu, kelle on väga hea track record, ütles, et tema ei ole ka mitte emmigi kuulnud, et töötajad ütlevad, et ei tea. Aga on ülimalt tõenäoline, et mingil hetkel siis ikkagi juhtub, sest millal enne on Rockstar välja lastud mängu sel kuupäeval, mis nad on esialgselt välja kuulutanud? Jah, või üldse mingi suur teos, no kurat, nad ikka üldiselt kipuvad ilinema. Mm-hmm.
Rääkides suurteostest, siis sulle hea uudis sellepärast, et Warner Brothers ütles, et Hogwarts Legacy järg on kõige olulisem asi kompani jaoks üldse praegu. Okei. Mitte kõige, aga üks äärmiselt oluline asi, sellepärast, et see tõi sit taganti raha sisse. Tõi, jah. Ja. Ma arvasin küll, et inimesed võibolla natuke kipuvad pirama seda selle sama J.K. Rowling asja pärast, aga tundub, et siis läks hästi. Ma arvan, et... See oli ikka nii suur asi ka, et ükskõik kui canceleda, ükskõik väga sa üritad seal kedagi canceleda, siis sealt ikka tuleb normilt. Videomängude ajalugu on näidanud, et igasugune selline boikoteerimine ei tööta. Kõige ilmselgem näide oli see, kui Left 4 Dead 2 tuli, siis kõik, mis asja aasta aega, ei, me ei osta, me ei, keegi ei osta seda ja siis kõik mis sellega, mis aasta aega? Sest Left 4 Dead 2 tuli mingi aasta peale esimest. Okay. Ma sain just Sony poolt serverid aastamise arve 68 eurot, eks siis, et on lootust, et me saame leveli veebi lähe podcast ajaks püsti. Jeesus Kristus, päris korralik. Üks eurts veel oleks naljakas olnud. Lapsed vahetage paroole. Oh jah. Steven, sinu uudis. Räägime Counter-Strikeist negatiivses võtmes. CS2 on pervarid tuleb välja. Kes oleks osanud arvata? Wow! Kas on see põhjus, miks sa enam ei mängi või? Ma mängin küll. Ma mängin suht aktiivselt. Näita mulle karu pealt, kus sind CS-i vastas mängi katsus. Mul ei ole ühtegi karu siin, aga noh, jah, päriselt siis tuleb välja kuramus, et Maniac, kes on siis üks, mõtleks, et kõige kuulsam isegi mitte aktiivne CS mängija, aga CS maastikul, siis analüütik ja suur tähtis nimi, tüübi karjäär on suht koht sai nagu päevapärt läbi, mis on nagu huvitav. Tuli välja, et kõigepealt lihtsalt lambist, samal ajal kui tal endal oli tõepäev, Face Clan mängis mingit mängu selle ajal ESL Pro League'is, siis tema oli analüütiksel mängul, siis selle sama mängu ajal tuli Twitterisse mingisugune süüdistus ühelt Briti siis CS-i ajakirjanikult, kes ütles, et Maniac on käitunud veidralt halvasti, peale tükkivalt siis. Ja esialgu siis lükati Maniaki poolt see süüdistus tagasi, aga huvitav on see, et kui ma olen ise pidanud CS-i kommuuni pigem selliseks misoküünseks kohaks, kus siin on ikkagi mingisugused tüübid, kellel tõenäoliselt sotsiaalsed oskused ei ole kõige paremad ja kõik see. Ja noh, väga suurel hulgal on ikkagi meeste osakaal ka ja seksism on nagu kole palju. Et siis üllatavalt positiivne oli see, et põhimõtteliselt selle feisi mängu ajal, kui ta esimese kaardi ajal oli Maniac analüütik, siis tuli süüdistus ja siis ta oli nagu keset mängu oli nagu reaalselt kadunud ja siia maani pole ühtegi tööd enam teinud, mis on nagu väga huvitav. Aga ja alguses siis poiss üritas tagasi ajada, ütles, et pole olnud sellest asja, et noh, ta isegi ajanud tagasi, ta üritas nagu väga nagu pehmendada seda, et jah, on seal olnud joominguid ja on seal miskit tehtud, aga omast arust ma ei ole mida, aga siis pidi mingisugune 8 allikat veel kuskilt välja tulema. Ja siis oli Maniac ka, et okei, jah, et mul on alkoholi probleem ja mul on raske lapsepõlv olnud, upsi, aga... Ühesõnaga, ta etis sellest ikkagi väga palju vähem tõsise mulle, kui see tegelikult on. Ja, aga reaalsus on nüüd see, et seda tüüpi sisuliselt ei eksisteeri enam kommuunis, et mis on uid. Põhimõtteliselt kõikidel Eesti meestel on ju raske lapsepõlve alkoholi probleemi. Jop, Antonio. Jeesus Kristus. Isegi siis, kõik Eesti mehed ei ole kuulsad ka, vaata, ma arvan, siin on see probleem. See on just see hea asja, et isegi siis, kui sa tahtsin öelda, et isegi siis, kui sa oled Mihkel Raud, kes pole 40 aastat ilkagi alkoholi olnud ja tema ütleb, et ta on alkoholi probleem, siis nagu tegelikult me kõigil on. Sest me südames oleme kõik Mihklid. Mina olen ka peast Mihkel. Kaabu on puudu. Hakkas seda oljakad kaabud kandma? Sony. Sony, ei. Sony on klassikaline kiilaka mehe, kõretima starter packi oluline. Ma saan nägeda sellise digilaiguga kiivri varsti, see on ka päris fun. Sa hakkad sellega mööda linna ringi käima. Igaks juhuks. Sa ei tea millal, kunagi millal häda hüüab või millal kuuli lendama. Oh jah, karm lugu. On jah, see on nagu,
Maniaki puhul, nüüd on hästi populaarne see, et no, kuna Maniak oli ise ka kunagi mängija heal tasemel, siis ta, tema kleepsud, mida sa saad osta, siis on te relvade peale paned see, siis need on ju endiselt ikkagi alles. Ja nüüd... Ühesõnaga, nüüd on hästi populaarne meem see, et inimesed ostavad endale skinni, mille nimi on Predator ja siis panevad sinna Maniaki kleepsa peale. Ja kui keegi näeb selliseid, siis ärge hakkake karjuma, et oh, te ju toetate Maniaki sellega, kui te ostate ta kleeps. Ei, need on Steamist ostetud kleepsud, nende ees Maniaki saanud midagi. Need on mingi vana aeg, siis jah. See on mingi second hand kleepsud, vaata. Kui sa ostab mängus seest mängi kleepsu, siis ta saab nagu ise väga otseselt kasu sellest. See ongi põhiline asi, kus sees mingit raha saavad. Aga jah, kui sa ostad kasutatud kleepsu, siis sa saad lihtsalt pullida. Kui me juba oleme predatorite teemadel, siis vana hea teise taseme teema Dr. Disrespect tegi hiljuti oma esimese striimi peale seda pikk pausi, mille ta võttis siis, kui ta ütles, et jah, et kuulge suhtlesin alakaga ja siis vahel need sõnumid muutusid selliseks inappropriate oli see sõnastus. Ja siis ta nüüd tuli tagasi ja siis tema no, ta mingi jauras seal oma defense ja siis üks nendest elementidest oli see, et see kasutaja, kellega ta suhtes oli alajaline, ei olnud tõsi ja siis ta nagu meelega peitis ajakirjanike ja pani selle minor enda statementi sisse ja siis oi, nad neelusid sööda alla nagu joh, ei tii, kui debiilne põhjendus oli. See on sama nagu Peeter Helme oleks olnud, aha, jokes on you, ma teadsin kogu aeg. Ma teadsin kogu aeg, ei, aga ma lihtsalt mängisin kaasa. Ma ei ole üldse kursis sellega, ma tean nagu ainult seda, mida mingid teised streamerid, kui seal kõrvalt rääkinud on ja nüüd ma nagu, kui alguses inimesed nagu arvasidki, et Dr. Disrespect päriselt ongi mingisugune pedofiil, siis nüüd, kas ta pehmendas seda asja siis oma viimasele streamiga või pigem mitte? No selles mõttes, et hardcore Dr. Disrespecti fännid on jätkuvalt hardcore Dr. Disrespecti fännid, et seal nagu ei pehmenda midagi. Nende mulletid ei lõiska mis. Nende mulletid jäävad täpselt samasuguseks. Aga jah. Siin selline, noh, seal ei lükka midagi ümber. No ühesõnaga, ärge kirjutage alakatele. See on nüüd klassikaline element. Seda nagu ütlema peab ma sellest. See, ma olen nüüd kuulus streamer, aeg alakatele kirjutada. Nüüd võib. Joppan toon. Äkki ta mõtleb, et nüüd on vastavad. Ei tea, jah. See, ma ei ole kunagi nagu sellest Dr. Disrespecti haibist aru saanud, et ma jah, et sa kehastad karakteri, aga see karakter on täielik till. Nagu why the fuck, keegi peaks selt see laikima seda. Vaata Eesti streamereid. Okei, millised Eesti streamerid kõige rohkem tillid on soorutes? Loen mingi top 5. Ma ei julge. Kui me tahame siia nagu vaatamisi saada, aga sesemõttes, et ma ju rääkin sulle, mis mu kontodega tegelikult. Aga Hade Tanelit sa ei karda ajate. Ei, sest tema, ma juba tean, mis see tema lagi on, ta kirjutab sinna tarbekaitsesse. Ta ei oska sinna tegis kämmida. Ei, no see on tarbekaitsed, ma ei karda. Oi, jah, no ei plee. Aga tundub, et kedagi Mikael peaks väga kartma. Igaks juuks, jah. Äkki need on need olipeti mängid, kelle sa sinna spordietika... Ka minu mõte on seal. Palju see oli? 20 eurtsi. 20 eurtsi. Jopan too. 20 eurtsi pärast tohib jääma. Keeran teilu perse. See on 20 eurtsi, oli free bet 20 eurtsi. Veel parem. Kui nagu mõelda, et kuidas keegi peaks tahtma mingit mängutöö Länni veebilehte kopeerida. No selles mõttes seosed on olemas. No jah. Tuus. Ei, väga tore. Elu on ikka lahe. Need olid uudised. Kas te Minecrafti filmi treilerite vaatasite? Nägin küll kus suures ja ma nägin kuidagi poole silma, aga ma tegelikult tahaks seda uuesse vaadata. Paneme! Oi, see ei olnud osa treilerist. See oli laud, aga me saame teha seda klassikalist. Oot, paneme. Full aga blast. Ma olen ikka suht haipi täis. Haipi täis,
Tundub nagu äge mõte, jah. Ja. Tundub või? What the fuck? Yeah! Woo! Vaata, visuaalselt näeb tuus välja. Näeb välja nagu okei. Okay. No, väga tuus. No täpselt. What the hell? Let your imagination run wild. Ok. Time. Mida ta tegi seal? Ehitas. Kas ta pani mingi anvili maha või midagi sellest? Mingi chain hunja. Et on niimoodi, et vaatades Borderlandsi filmi edu, siis mina Jack Black ei oleks sinna pannud. Mm. No see oli enne, kui Borderlandsi film ilmus muidugi. Nice. Steve oli minu peas alati väga teissugune. Mm. A Minecraft movie. Ma ei tea, mis sellest saab. See tundub veider. Ma nägin mingisugust Discordi kommuuni, kus ma millegi pärast olen, siis seal juba organiseeriti mingisugust ühisvaatamise ja kinosaalide kinni panekud selle filmi jaoks. Et ma arvan, et lihtsalt see Minecrafti brand ise on niivõrd tugev, et see film tuleb edukas, vahetule kui head on. Tõenäoliselt, jah. Edukam kui Borderlands igades. Seda kindlasti, ja latt on madal. Latt on madal, aga ikkagi. Siin... Ja, siin on nalja visatud selle üle, et Jack Black on nagu hoopis teissuguse vaibiga või noh, nagu tema nägemine on hoopis teissuguse vaibiga peale seda, kui ta Kyle Gassiga, oli Gass või Glass või, Jesus Kristus, Tenacious D läks lahku ühesõnaga sellepärast, et Kyle tegi mingi Trumpi nalja ja siis pärast Jack hakkas kartma seda. Võt. Ja nüüd ta ei ole enam nii cool, kui ta enne oli. No jah. Jah, siuke nii on. Nii on, siuke saade tuli. Jätke alla enda arvamused Minecrafti filmi kohta. Mis küsimusi saab veel esitada? Mingi hea küsimus. Steven, mis sa küsiksid? Mis on, okei, autoõnnetused juba olid. Ma ei tea. Soovitage mulle ajateenistusse, mida tips and trick pole. Tips and tricks. Mulle vaja neid praegu. Mm. Salvesta porra alla. Kuhu alla? No sinna mingi... Kasarm arvutisse. Anna kandja. Printi välja. Jah. Mu sõbrad juba tahavad huijata minuga, et kuna mu vend on kaitseväga väga tegelikult tugevalt seotud, siis ta teab ka, kuidas inimestega huijata. Nüüd nad räägivad, et kui ma nagu, nüüd nad hakkavad mulle pakke kokku panema ja siis nad saavad, kuna pakid tuleb alati mingisuguse kurja veebli silme all nagu lahti teha ja nagu nii-öelda deklareerida, siis nad tahavad mulle mingi paska sinna paki sisse. Nice. Kuidas sa deklareerid analtappi? See kohta... ei see, kuidas ei sabaga ka veel. Tervise toode. Laigulise sabaga. Yeah. Paista välja. Kõige hullem asi, mida nad mulle rääkinud on see, et nad uurivad välja, kes mu see veebel on ja siis nad panevad mulle selle veebi pilte kaasa. Nice. See on ekstra hea. Sa lähen nagu keerulis. Jeesus. Mina küsiksin, et öelge välja, kes on... Kes häkkistra? Kes on? Jaa, võite mulle DM, ma ei ütle Andrele päris, ma lihtsalt täiega tahaks teada. Tahaksid teada, mis on kõik need erinevad kontod ja need sisse pääsimist. Ei, ma lihtsalt tahaks teada, kes ja nagu miks, mis ta tegi. Ja siis sulle saadetakse DM-i link, et siin on vastus. Ma tulen siia, kui Andre, ma saa arvutit võin korra kasutada. Ta on vastust vaadata. Oi, blää. Vot, selline oli saade, kohtume juba järgmisel nädalal. Ciao. Ciao. Ciao.